Ay, makamadam yaya. Magluluto nga pala ako ngayon ng ano, gatang tilapia. Sabi ko kasi kay boss, gusto ko muna ng gata ngayon. Lalo na kung gatang kamansi, Diyos ko, bagya na ku mu kanita, mangatan ku. Favorite ke kasing gata, inyang nanung gata, lalo na itang laing. Ay, nuko, bagya na ku mu. Ayan, bago pala ako naggagata ng ano, ng isda, piniprito ko muna. Ayoko yung diretso na siyang igata. Diyos ko, kalansa na siguro kanita, ne? Ayan, ilalagyan ko na niya ng ano, ng gata niya, yung Coco Mama. O, baka naman, Coco Mama. Ayan, sabi ni boss, dagdagan mo ng sabaw, nuko. Mipakanyan yan, e, bala magpasuso ya. Yan. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng gulay dyan. Yan. Habang palang pinapakulo ko siya dyan, maghugas muna ako ng ano, pinaggamitan ko. Alam niyo naman ako. Diyos ko, kada manas na ako, main ka na akong ligped. Payari yan e, aku nga papansinan yu. Panay yang upus. Upus ne, mipakanyan ku ne. Panay yang pagisan. Nang pagastarulan. Kaya itang metung litreng Wilkins. Saglit la yang laman. Diyos ko, ala man yatang pabulan king kakayos kung pin kami. Pakanyan ku ne. Ayan. Hugas-hugas muna ng pinaggamitan, tapos kumain na kami dyan. Tapos minag-ready ko na rin ng baon yung boss ko. Alam niyo naman, ayaw nagugutom nun. Nilabas niya rin nga pala yung ano dyan, yung pants. Kasi yun yung sukat na ipapa-repair ko sa Friday. Diyos ko, alam niyo naman, ne kanyang kalokuhan. Mipakanyan yan e. Ay, ba't kis na ako? Kuskusan na rin e. Nuko, makanyan yan e. Ay, makanyan yung taong ini e. Sobra yang kalokuhan e. Mipakanyan ka na akong boss. Ayan, paalis na pala siya dyan. Maaga rin pala umuwi yung boss ko, kaya maaga rin kaming kumain. Nuko, dapat pag umuwi siya, naka-ready na yung pagkain niya, nuko. Potang e agad maka-ready yung pamangan na. Diyos ko, mibug yang magwala ing kayang atyan. Mipakanyan yan e. Nga man naman e. Makanyan ka na akong boss, atsi mama niya maligalig ya. Yaku naman rugu ne, mag-cellphone pa, balak mangan. Kinabukasan na pala yung Friday. Ayan, sinabi ku keng boss ko, munta ku ngeni keng Apu. Manyad kung grasya keng Apung makalulu. Diang makanyan man, makanyan nga ne, makanyan ne. Andiang makanyan man, diang malagan mu, kailangan sisimba tamu rin. Ayan, magluto ku pala ngening kai, adobong babi. Nuko, me-stress ku king kanakung kutsilyu. Ginunting ku ne mu, baka kanita mabilis. Ayan. Meputut ya kasi itang kanakung kutsilyu, kaya magkasakit ku. Ita naman metung ning kutsilyu. Maragul ya pin a ne mang kapurul. Ayan, pengunting ku na bang kanita mabilis. Kaya na pork chop. Chinop ku na, piglati-lati ku na kasi magbakal ing kanakung boss bang kanita e ne magkasakit. Saka ku na rin belatan ing kai kening patatas. Pota palang magluto kung kai adobo. Kami pakanyan ku ne. Mga kai ku pa mu. Mga paus-paus ku pa mu ne. Pag pala nagluluto ako ng adobo, inuuna ko muna yung patatas, piniprito ko para pag naggisa na ako, ang tawag doon, pag naggisa na ako, lumambot na yung baboy, ilalagay ko na yung patatas para pag pinakulo ko na, hindi na siya masyadong matigas o kaya ma-overcook. Overcook na, mipakanyan ku ne. Ayan, hinati-hati ko na siya dyan. Ayan, piniprito ko na siya dyan. Kung napapansin nyo, pag napiprito ko, napakalayo ko. So, takot ako sa ano, sa mantika. Kahit napapansin nyo, mahilig ako magluto. Pag prito ng pinagsabihan, Diyos ko, malayo na, layo-layo. Layo-layo, ne, mipakanyan ku ne. Nuko, minyapak na ku rugung kai taba, pali keng taba. Ayan, mekos-mekos ku pa kanyan ken. Kung mapansin nyo, likuan keng niluto ken, ginising king kanakung boss kasi dinatang itang kayang paunakan. Atin lang kwento-kwento. Kwento-kwento ne, mipakanyan ku, mipagmaritesan na pa. Ayan, mekos-mekos. Tapos dinan ke palang oyster sauce bang kanita mag-balance ing kayang lasa, e masyadong maalat or maslam. Ing kanak pa naman, boss, neng kailig king maalat, nuko. Di pa kananu kaya kanini? Neng keli keng malat, mipakanyan ya. Ayan, mekus-mekus ke pa kanyan ken. Bigyan ku ne ring paminta. Suka. Saka dininan ke palang ditak danum bang ta palambutan taya ing kekatang kay babi. Saka ku ne pala dininan kay siling haba. Mas makanyaman ya rin pala keng adobong siling haba. Itang e masyadung kay, aus ken, itang balang malansa, pero manyaman ya. Ayan, saka ke rin pala dininan chili paste. Ayan, mekani pala keng gilwal yan. Minta na ku niyan keng Apu. Diyang makananu no, magsisimba tamu, diyang malagad mu niya tang blessing. Saka ku rin menirik kandila. O reta pa pung e pa pu maka-follow, paki-follow le. Ay, mipakanyan ku ne, palas na mu, mga bulul ku pu. O, dakal pu kekayung pamanal, dakal pu, mipakanyan ku ne. Dakal pu salamat kekayung pamanalbe.